Nos no ke sa di crisis, pasobra bo ta mara mi. No papia di crisis, sino bo ta yam'é. Dios ta proteha mi, nada no ta pasa aki den. Un bom ta kai den e lugar aki, e ta dal Maharo, e ta dal Jerome, pero Leslie no ta dal. Bon bini den un otro un episodio di e podcast ku yama Ki Bo Ke Men, e podcast di Gobièrnu di Kòrsou. Huntu ku mi mi tin dos hende sumamente importante ku ta tras di kòrtina hopi bia. Bon ya, aunke señor Fer e ultimo periodo tabata hopi dilanti cortina, pero tras di cortina ta hungando un rol hopi grandi pa loke ta trata risiconan cu pais ta carga y tambe strategianan con pa atende cu seguridad di nos pais. Hunto cu mi mi tin señor Jerome Beeldsnijder. Hey, mas si sin speak. Jerome Beeldsnijder, cu ta director di Veiligheidsdienst Curaçao, VDC. Y tambe mi tin hunto cu mi e crisis coordinator di pais, pero mi ta tribi bisa toch tambe que ta director di Directie Rampenbestrijding en Risicobeheersing. Masha bon mes. E ta bon bisa? E ta bon bisa. Ok, DRR. Ok, kla ta. Bon bini, caballeronan. Danki, danki. Bon bini. Si, nan mi ta bisa, nos tin bos, nos tin bos. Si, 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 si. Señor Fer, laat mi cuminsa cu bo. Den e caso aki nos ta ban papia un rato riba e strategia di seguridat nashonal, pero promé ku nos yega einan nos tin papia un rato riba e e profilnan di riesgo ku tin na Kòrsou. Promé ku tur kos definí, splika nos e definishon di profil di riesgo. E profil di riesgo ta un eksigishon for di lei, Lei Landsverordening Rampenbestrijding en Crisisbeheersing. Anto eigenlijk pa pueblo komprondé Bo tin ku traha maneho pa protehá bo pais kontra diferente riesgo. Awor si bo no sa kiko e riesgonan ei ta, bo no por traha un maneho ku ta efektivo ni efisiente. Ta p'esei e risiko profil di riesgo ta bisa kiko tur ta e riesgonan relevante den bo pais, kon grandi nan ta, ki impakto nan tin, den ki área nan ta, etsetera. Anto a base di esei, por ehèmpel e podcast aki, bo por duna pueblo informashon dirigí riba dje. Pueblo na su otro, sorry, gobierno na su otro banda por traha maneho, planificacion, etcétera, dirigí riba esei. Ok. Awor, ban papia un rato ora di e riesgonan. Ki tipo di riesgo? Riesgo ku mi ta kai for un trapi? Riesgo ku mi ta kai den un riool? Kiko ke ta? No, eseinan ta riesgo personal pa bo mes. Esei ta un riesgo berdad. Pero e riesgonan ku nos ta papiando dje riesgo di inundashon, por ehèmpel, ta un kos ku nos konosé hopi na Kòrsou. Pero un kos ku nos no ta para ketu na dje ta e riesgonan ku no ta di naturalesa. Bo tin riesgo naturalesa i bo tin riesgo no naturalesa. Esun na naturalesa nos konosé nan orkan, ke esei nan ta bin tur bia. Pero un atake sibernétiko, cyber attack, Ta unu ku hoy en dia nos asina liá ku internet keseinan, anto kriminalnan of hendenan di aktonan terorismo keseinan ta usa e parti sibernétiko ei pa menasá bo pais. Kosnan asina ei ta kosnan ku pandemia ta unu ku tambe ta riesgonan grandi pa nos pais. Nos tin oil spill un dos tres dia pasá. Riesgonan grandi ku ta destabilisá bo pais i ta kosta bo tempu atrobe pa bo por recover i bin bèk na e periodo promé ku bo tabata tin e riesgo. Anto bo sa mi ta mi parando ketu riba e tipo di kosnan ei ami ta wende hopi kurioso ke men Boso a yuda mi den e episodio aki pasobra si boso no por papia riba un kos boso ta bisa mi kon segun artikulo djesun kiko boso no por papia pasobra ta dos hende ku trae kortina ta tende ku masha tantu informashon balioso ku no por keda papia publikamente pasobra pa protekshon di pais. Ban para ki ratu ketu riba orkan komo un di e riesgonan. Orkan, mi a yega puntra bo koki, ta kuestion di if òf ta kuestion di wen? E ta cuestion di wen. Ke men di, nos no ta papia di si un orkan ta bai bini Kòrsou un dia, ta cuestion di. Ki dia e ta yega. Ki dia e ta bai yega. No lubida 2022 foi comunicatie tambe nos a activa diferente mecanismo. Ta tin tres sistema tabata baha for di area di Trinidad y nan kurs tabata entre Venezuela ku Kòrsou, òf islanan ABC. Esei ta algu ku hopi, hopi, mi ta kòrda ku el a yigi sosodé den pasado, tres sistema asina. Anto kambio di klima ta un dje faktornan mas grandi ku ta mustrando, ku ta pone ku nos pais ta bira ainda mas vulnerabel pa un manera un menasa di orkan. Bo mende dus ku te awor aki nos pais tabata basta protehá. Dus Den Haag kier proteha ku nos no haña nos ku ègt menasa di orkan manera un Sint Maarten, islanan ariba ta pariba ta haña gran kuné, pero ku sí nos tin ku prepará. Pero ta bisa yama riesgo. Ta bisa yama riesgo, sí. Ok. Anto ora, ora mi wak den direkshon di Jerome, mi ke kohe un ehèmpel den bo banda, señor Jerome. Ta por ehèmpel, bo por haña bo awor ki rònt mundu tin guera ta tuma lugá. Anto mi por imaginá mi ku gobièrnunan rònt mundu ta purba infiltrá. Bo sa, no, ami ta wak hopi James Bond, ke mi, korigí mi si mi ta robes, ke mi gobièrnunan ta infiltrá nan rònt mundu, anto esei por sosodé tambe na Kòrsou si nan tin un interes partikular ku Kòrsou. Tipo di kosnan asina tambe bo ta konsiderá komo riesgo? Pa mi trese un tiki dilanti kómiko, pero bo por konsider'é komo un posibel riesgo? Sí, bo ta papia over di menasa di internashonal i militar, geopolítika, waarbou nos tin un region, un pais ku infrastrukturanan hopi importante. And with all the good comes the bad. Ya, nos tin infrastruktura bon pa pa biaha, pa finansiero. I semper tin elementonan, hendenan, institutonan, organisashonnan ku ke hasi mal uso di e infrastruktura ei. Si bo bisa paisnan ta infiltrá, semper tin interesnan ku otro paisnan ke di nos. Ok. Anto e ora e tipo di kos asini nos komo pais mester ta konsiente di dje. Por ta komo individuo, un individuo no ta para ketu riba e tipo di kosnan asini, pero komo pais si, e gobièrnu si mester para ketu riba e tipo Sí, di kos. mester hopi konsiente, ya, ku tin interes pa Kòrsou. Ya, Ok. pa nos, pa nos posishon den regio, pa nos interesnan ku nos tin. Ok. Anto, señor Fer, ora bo wak tipo di kombinashon asini, tur ta forma parti di e profil di riesgonan yori? Inter e tur e e riesgonan aki, meneer crisistypen, tipo di aktividatnan, insidentenan ku por kondusí na destabilisá bo pais, ta forma parti di e profil di riesgo ei riba nivel lokal. Ok. Awor, ban papia un ratu riba nivel di Reino. Kiko a sosodé un aña òf ta algun aña pasá? Well, pa mi añadí no, e risicoprofiel, juist door ku tur nos paisnan mester tin un strategia. Strategia pa kiko? Seguridat nashonal. Ok. Nos no tin. Ok. Nos no tin, nos no ta e úniko pais ku no tin den Reino, tin mas. Pero juist p'esei nos kier a vul a añadí e risicoprofiel ku menasanan ku no ta wòrdu menshoná den e risicoprofiel. Ma komo ne? Terorismo ta un di nan. Ya, influenshanan di otro paisnan ku tin interes den region i mas bien pa Kòrsou tambe. No, dus un aña pasá, un aña i mei pasá, nos a sinta huntu den Reino, tur nos pais, tur tur e paisnan den Reino. Hulanda, Sint Maarten, Aruba ku Kòrsou. Sint Maarten, si. Si, Bo mencioná. korekto. Anto nos di, hey, kiko ta e impakto ku tin un, si, dus si ora tin un, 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 un insidente den otro pais, nos a maka be Irma Maria na Sint Maarten. Ku e orkan. Ki, ki, juist, ki impakto esei lo tin riba Reino? Nos a mira ku Hulanda a, a, a yuda ku, ku hopi sèn e, e temporada ei. Aruba, Kòrsou tambe yuda Sint Maarten ku polis, brandweer, etcetera, etcetera, institutonan. Pero un overstroming na Limburg, por ehèmpel, por no tin un, un, un impakto grandi riba Reino. Ya, pero si tin un, un desishon na Hulanda i nos ta traha pa huntu ku Maduro mas na Venezuela, nan ta sera frontera serka nos. Ma komo no? Dus un ta influensiá otro. Duidelijk. Anto nos bin huntu, nos a traha riba e strategia nashonal pa pais, ku tur e èkstra menasanan, anto hib'é riba nivel di Reino. Ok. Awor, ban duna un par di ehèmpel manera Sint Maarten kon otro paisnan bin yuda, Kòrsou kon otro paisnan por bin yuda. Hulanda ku ta asina grandi, asina riku den komparashon ku Aruba, Sint Maarten ku Kòrsou, kon e islanan aki por yuda Hulanda? Pasobra ora mi wak e tipo di riesgonan ei, òf òf mi di ku pensa manera tempu ku ta tin Guera Mundial dos, bo ta ripará ku Kòrsou tabata un pilar. fuerte pa Hulanda den e tipo di Nos riesgo airport ei? a wòrdu usa e temporada ei. Juist. Nos a manda soldatnan tambe, dus nos nos tin ku deskartá e posibilidat si no. Ok. No nan por yuda òf puntra nos pa yuda den kuadro di personeel pero tambe eksperensia, ekspertise. Ok. Tin hopi ekspertise na Aruba, na Kòrsou, na Sint Maarten ku hopi bia nos no ta realisa nos mes, pero ekspertise ta esi. Ok. Ja. Anto aanvullend riba lokual ku Jerome ta bisa, ku juist despues di orkan Irma, por ehèmpel, Irma tabata e promé orkan dje mag of e promé insidente dje magnitut ei despues ku Antillas a kai for otro na 2010. Ok. Kiko esei ta nifiká? E ta duna bo mesora un otro, un bista kon e mekanismo di yuda otro despues ku Nederlandse Antillen a kai afó, lo tin ku traha den Reino Hulandes. Via Kòrsou nos ta ègt, nos tin un posishon sumamente krusial den historia tabata ta, pero tambe den riba tereno di krísis. Un temblor ku a dal Haiti, por ehèmpel, ta via Kòrsou Hulanda a manda tur su mekanismonan ayanan. Sint Maarten den Reino tambe ta via Kòrsou e yudansa ei a ser koordiná. Kòrsou tin un linking pin hopi importante den e totalidat. Bisando esei tambe ta nifiká ku nos huntu ta trata di wak e ora ei kiko e potenshal ei kon bo por hasi uso di dje pa protehá bo mes pais mas mihó posibel anto tambe yuda regio mas mihó posibel. E tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Un kompetensia sano tin entre nos kaminda nos tur ta tratando lo máksimo pa logra tur kos bon pa e pueblo aki. Awor, señor Fer, tin un realidad mas. ku ta e kreenshanan ku un miembro di nos komunidat tin òf por lag'i tin. Tur bia bo ta papia den e ounan, e ounan di ounan. Bo por splika nos un rato riba esei promé ku mi elaborá un tiki mas riba mi pregunta? Sí, komo zowel Jerome komo ami nos ta responsabel pa e mekanismo pa protehá bo pais mas mihó posibel. Pero bo ta hopi dependé dje mesun pueblo ei tambe. Pero tin un parti di nos pueblo ku nan ta, mi mi no por bisa, mi no por denominá presis kon nan ta, pero ami ta denominé komo e Audi syndroom. Nan tin molèster dje Audi syndroom. Audi ta e Audi ta e kuater O'nan, anto eigenlijk ta un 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 verkorting na Hulandes, ongeloof, onverschillig, onwetend, ontkennend. Nos no ke sa di crisis pasobra bo ta mara mi. No papia di crisis sino bo ta yam'é. Dios ta proteha mi, nada no ta pasa aki. Cuando un bom ta cay den e lugar aki, e ta dal Maharo, e ta dal Jerome, pero Leslie no ta dal. Ma como ne? Ke men ku otro palabra, un pensamentu manera esun di orkan. Ku orkan no ta yega Kòrsou, semper ta yega na e otro islanan mas ariba, ta un ehèmpel di loke bo ta papia? Sí, pasobra nos ta pais protehá. Tur orkan ku yega aki banda, nos ta ta pasa kinanan sigui bai ariba, so Dios ta protehá nos. Nos ta pais bendishoná. Awor tin un dicho na hulandes ku ta bisa gelijk hebben betekent niet gelijk krijgen. Esei ta bèrdat. Kon menasante e kos ei ta pa e e profil di riesgonan? E ta sumamente menasante. Dikon? Pasobra den e profil di riesgo bo no ta papia di solamente chèns ku un kos por sosodé i efekto ku e tin, esei ta riesgo, pero persepshon di riesgo tambe ta mesun kos. Si bo ta mira un plas di zeta riba un vlur, anto bo ta bisa, ey mi ta pasa den dje, mi ta kore pasa den dje, anto mi no ta slip dal abou, bo persepshon no ta klòp. Anto e ta pone ku ora bo, ora e sosodé, bo bisa, ah, mi a dal abou, oké. Esei ta un plazo Want chikitu. impacto tambe. Bo ta wak e chance ku ta sosodé, pero e impacto tambe uiteindelijk. Sí. Paso, wa, dikon mi ta puntra e kos aki, Jerome? Paso, e ta yega na un punto tambe, kaminda ku dor ku nos komunidat ta biba hopi, mi, mi ta kere mi por duna un ehèmpel aki. Mi ta kue den un seno familiar. Mane un, un yu ta nase, e tin ku batisá. Paso e kos ei ta un kreensha e ta. Anto, si un mayor bini ku un pensamentu ku e no mester batisá, laga e yu mes disidí di e bira grandi ki religion e ke forma parti di dje. E no, e koin ta bon, e ta bai kontra, pero eigenlijk tur e kosnan ei ta, komo ta bisa, ta kreensianan propionan ta i laga nos bisa ta kustumbernan di ántes i bieu. Pero riba nivel di pais tambe bo tin e pensamentunan ei. Kon por kombatí, kon por atendé ku e reto ei komo tal? Ei, promé bia, promé bia mi ta papia ku dos wijze mannen aki. Kultura ta algo sumamente importante, mi ta kere nos no tin ku deskartá esei, pero echo tambe. Anto nos tin ku, nos no, dus no mester sera wowo pa kosnan ku ta sosodé rondó di nos. Nos ta, ta un realidat ku medio ambiente ta kambia. Ta un realidat ku nos tin menasanan den regio. Anto bo no por solushoná tur kos ku kultura, ku bendishoná hende. Ta importante, alright, pero nos no mester sera wowo pa e realidat tampoko. Anto e ora e manera pa kombatí e ora ta dor di atendé ku e kultura, e kultura di pensamentu. Nos tin ku atendé, nos tin ku hiba e tipo di kombersashon aki pa hende bira mas konsiente ku e no ta un leu for e kas. E ta un realidat ku nos ta biba na dje, anto nos tin ku akseptá esei tambe. Awor, Jerome, papiando di esei, mi ta kere ba dal un paso kaba. Tabata tin poko tempu ei un seminario, un un kongreso, kiko tabata tin? Esun di nos? Si. No, juist, juist ku nos ke involukrá pueblo. Juist. Nos ke pa pueblo wòrdu informá korekto, anto no via via via, pero via di nos. P'esei nos a hiba e kongreso ei, anto. Ke ta ta? Kongreso di kiko? Di siguridat nashonal. Oké. Kaminda nos a informá pueblo, pero tambe kadena di di nos koleganan, sektor públiko plus sektor privá, informá nan kiko e strategia ta presis. Oké. Nos a splika nan tur e interesnan, ta seis, siete interesnan pa pais, anto nos a splika nan tur e menasanan tambe ku tin. Ke men, pa mi komprende bo bon, ke men un aña, un aña i mei pasá ku boso a pone, laga mi bisa, ronda di konsulta, boso a puntra den mesun stakeholders en e gruponan di interesnan ei nan input. Nos a puntra nan input, nan a duna nos nan kwetsbaarheden, unda nan tin nan ta echt vulnerabel. Correcto. Esei nos a nos a analisa tur esei, anto nos a bin ku e strategia di Reino. Awor aki, Anto e ora bo a presente. Nos a presenta e resultadonan, plus nos a puntra nan di nobo un input van hey, are we on the right track? Sí. Pa nos por formalisa nos strategia awor aki. Okay. Aanvullend riba lokual ku Jeroen ta bisa, por ehempel, Na momento ku bo identifiká e riesgonan komo tal, a base di e informashon ei, anto lokual kon bo pueblo ta ke ke informashonnan ei, bo por bai ku un maneho mas dirigí. Por ehèmpel, komunikashon ta un sumamente importante pa bo keda informá pueblo. Anto, informando, ripitiendo, mi ta kere bo mes tambe vanuit bo ekspertisio por informá esei, ta Ku un sierto strategia di komuniká i informá i eduká, bo ta pone ku e kultura ku ta robes, e kosnan den bo kultura ku ku no ta no ta fit mas, por ser readaptá. Bo ta krea un kultura nobo di pero e biaha kultura ku mas ke realidat di protekshon. Nèt esei mi ta bai puntra bo, señor Fer. Kiko ta bai bira e siguiente pasonan? Pasobra awor aki ku un aña mei pasá a puntra input. Un poko tempu pasá a duna e resultado i puntra pa algun input mas. Kiko ta bai bira e siguiente pasonan? E siguiente stap awor aki ta a base di risicoprofiel, ta uno. Mi ta kuminsá ku e risicoprofiel, bo ta bai esun di Reino. Risicoprofiel in ieder geval di tur e riesgonan ku ta relevante, un oil spill, un nos kosta. Mi ta wak diferente ki ku ta di klimaat, di naturalesa, di infekshonnan, di malesanan, di inundashonnan ku mi ta wak akinanan. Osea, terorismo mi ta wak tambe. Sí, ke men tur e Influencianan di cyber, ke men atakenan sibernetiko. Oké. Tur eseinan mester bin plannan dirigí, dirigí kon bo ta anda ku e riesgonan ei pa mitigá e chèns ku e por sosodé, anto mitigá e impakto si e sosodé. Pero e ta kuminsá ku eduká bo pueblo tambe. Bo ta eduká interno, internamente, esei bo por enforsá un tiki mas fásil, pero esun di pueblo bo ta hopi dependé di kon pueblo ta wak riesgo. Mi ta duna un ehèmpel, mi sa bo ta kòrda ainda durante covid nos ta tin hopi last di fake news. Si pueblo no ta konsiente ku e impakto ku fake news tin riba henter bo aparato, henter bo sistema, anto e ora ei nan lo sigui hasié ku tur e konsekuenshanan ku nos tin. Komunikashon mester a bin ku strategianan pa mitigá e impakto di fake news. Anto bo sa, Leslie, eigenlijk de kos mas importante pa pueblo realisá tambe ku protekshon no ta algu di DRR i VDC so, e ta algu di komunidat. Nan tin ku bin realisa, karg'é tambe, anto bin realisa, hey, nos tambe por yama un polis, nos tambe por. I no bisa ku ta un snitch e kos ei ta bira. Korekto. Ok. Esei tambe ta kai bou di un de O'nan kaminda ku Precies. bo ta partisipá den un pensamentu ku eigenlijk no necesariamente ta kontribuí na desaroyo positivo. Total e no ta kontribuí. E ta un total pakèt. Sí. E ta un total pakèt. Anto e ora una bes ku kaba ku e parti ke men, mi ku e atrobe bek ke men e parti lokal doméstiko, bo ta atendé ku e profilnan, e ora bo debe kuminsá informá mas, involukrá mas ku e komunidat den e totalidat pa hasi tur hende mas konsiente. Kiko ta pasa e ora riba nivel di Reino awor ku bo haña algun input mas plus bo sa presentá? Wak, importante ta pa tambe ta pa nos riba nivel di Reino pa nos por bin ku un plan, nos ta bin ku un plan ku nos ta wak kon nos por yuda otro mas efisient, mas efektivo tambe, anto again Sint Maarten, ya, polis ta yuda na Sint Maarten, si nos tin eksperensia na Kòrsou kon nos por yuda e otro paisnan mas efisient ku e tiki kapasidat ku nos tin, ku nos tur tin. Ke men pa mi komprondé ora i ke men awor bo ta bai yega na e akuerdonan pa wak ken lo por reforsá ken durante di kua tipo di e riesgo ku presentá. Si un ehèmpel, si tin un eksplosie den riba tereno di isla òf un bommelding, por ta nos no tin EOD kapasiteit, pero un otro pais si, i vise versa. Si nos sa nos kwetsbaarhedennan, nos por yuda otro mas fásil, mas efisiènt i mas lihe. Ok, duidelijk. Aanvullend riba e kiko awor riba nivel di Reino, nos ta papiando awor aki kaba un dos aña sigur pa enforsá e crisisorganisatiesnan di e islanan. Un ehèmpel, si mi pidi si un insidente tuma lugá na Kòrsou, un manera Jerome a bisa den refineria, Nos pidi Hulanda yudansa, e ta dura nuebe ora promé ku Hulanda por tin hende na Kòrsou. Laat staan e tempu, e ora, e diferensha di ora. Esei ta nifiká ku si mi tin bon laso ku Aruba i Boneiru òf Sint Maarten, dentro di un ora mi por tin sufisiente handjes na Kòrsou pa yuda otro. Sí, e ta bira hopi mas kòrtiku. Anto, den krísis i desaster, tempu I doelmatig, mi sa ku bo ta bis'é no papiamentu. Meta? Of, Doelmatigheid di bo di bo esfuerso. Ah, ke ben e motivashon. Efektividat. E motivashon di bo esfuerso, Dus korekto. ligeresa ta hopi importante ku ta salba bida, Oké. pero tambe mitiga ries, mitiga daño. Ma komandé bo. Oké, heren, lastimamente nos Tempo yega kaba, kaba, kaba. tempo a kaba. Mi ku bisa un bia mas ku nos a skohe konsientemente pa limitá e tempo asina ku ya nos ta mas konsiso i direkto riba e totalidat. Mi ta kere ku e informashon ku nos komunidat bai haña awor aki ta un bon inisio tambe pa mi ta wak den direkshon di Fer plus Jerome den e kaso aki pa nos por bin ku realmente kampañanan di konsientisashon tambe. Anto tambe pa purba mitiga e pensamentonan, e ounan di oudinan mas tantu ku ta posibel. Of ku tur kos ta sekreto. Of ku tur kos ta sekreto. So, No ta. e hecho ku nos tin un Jerome sinta akinan ya kaba ta un big deal. Dus esei ta, bo ta lead by example, manera nan ta bisa na ingles. Dus danki un bia mas pa boso Danki pa bo presensia. tempu. Anto danki tambe señor Fer pa bo Danki pa e presensia. oportunidat. Bo? Thank you. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Un kompetensia sano tin entre nos kaminda nos tur ta tratando lo máksimo pa logra tur kos bon pa e pueblo aki.